ʻāina nani ma ke alanui. I hea lā ka hua e ʻanoʻi ai? Aia lā i nā mālae o ke ala ʻaʻa. Hulou iho i ka ʻōpū kualana. He manu hinahina nani ma ke alanui. I hea lā ka hua e ʻanoʻi ai? Aia lā i nā mālae o ke ala. Aloha pumehana kākou, mahalo ka naue hou ʻana mai i koʻu wahi ma ka pūnaewele nei. A ʻo ke kumuhana o kēia pule, i kipa aku nei wau i kekahi māla pua ma kaʻe alanui o Vineyard. Maopopo anei iā ʻoukou, he māla keu a ka nani kēia. I kapa ʻia ma ka inoa ʻo ia nō ʻo ka māla ʻo Foster. A ʻo koʻu kumu nui i hele akula ma laila, a i mea e ʻike ai i ia pua kupapaʻu. Maopopo anei iā ʻoukou he aha ia pua he pua kupapaʻu? Ah, he mea kupanaha loa ia. I kona ulu ʻana, he ʻano popo ma lalo o ka lepo. A puka aʻe ana i kēlā kēia makahiki, hoʻokahi lau. Akā naʻe, ʻo kēia lau, ua like kona nui me kahi kumuhēʻī paha he nui ʻino, hoʻokahi naʻe lau ia. A kēlā kēia makahiki, hala ana kēia lau a ulu hou aʻe i ka makahiki aʻe. Aia a hala ʻehiku a ʻumi paha makahiki, puka mai ana ka liko o hoʻokahi pua, a ʻo kēia pua, he ʻekolu a ʻehā paha kapuaʻi kona nui. ʻŌē, he keu a ka nani, akā mōhala ʻo ia i loko o hoʻokahi wale nō pō. A minamina ʻaʻole wau ma laila ia manawa, eia naʻe, a ʻoia mau nō kona nani e kū ala ma kēlā māla a hiki i kēia manawa, a ʻO ke, ʻo kekahi mea o kēia pua kupapaʻu, ʻo ke kumu hoʻi o kona inoa, ʻo ia kona hohono loa. I ka ʻōlelo ʻana a ka poʻe ʻepekema, ʻo ke kumu o kēia hohona i mea e hoʻolalelale ʻia nā nalo a me nā ʻano mea kolo e hele mai i pili ka ʻehu iā lākou, a laila, lele ana lākou i kekahi pua aʻe, a pēlā e loaʻa mai ai nā ʻanoʻano o ka pua. ʻO ka mea ʻāpiki naʻe, ʻano kākaʻikahi kēia pua i kēia mau lā, no ka paʻakikī paha o ka hoʻoipoipo ʻana o nā pua, ʻeā? A no laila, ola nō kēia pua i loko o nā hale ʻōmaʻomaʻo wale nō, a ʻo ka hale ma Foster, ʻo ia kekahi. ʻO kekahi mea kupanaha loa o kēia pua, ʻōlelo ana kekahi limahana ma laila iaʻu, hiki i kēia pua ke hoʻololi i ka mehana o kona kino. I kekahi manawa, lilo ka mahana o kēia pua ʻo ia like me ka mahana o ke kino kanaka, he 98 kiko ʻeono kekelē palanahete. Kupanaha loa no ka mea ua ʻano pili kēia pua i nā kānaka Hawaiʻi, pehea lā? A i kona wehewehe ʻana mai iaʻu, he ʻohana kēia pua kupapaʻu i ke kalo. A no laila, ke kuhi nei wau i ka wā kahiko loa iā Wākea-Lāuaupapa mā, malia, ʻo ia kalo hoʻokahi, he ʻohana na kēia pua kupapaʻu. No ka mea, ua like ka mahana o kēia pua me ke kino a kānaka. A he nui kēia pua e like me ke kino a kānaka. A no laila, ka nui o kākou ke kuhi nei kākou, ʻo ke kalo i ʻohana i nā Hawaiʻi, ʻo ia kēlā kalo liʻiliʻi wale nō a kākou e ʻai nui nei. Aia naʻe kēia pua, aia naʻe kēia mea he pua kupapaʻu, maliʻa he ʻohana paha. A no laila ʻo kaʻu leo paipai iā ʻoukou pākahi a pau i kēia pule, inā hiki iā ʻoukou e naue koke aku i kēlā māla ʻo Foster, no ka mea, aia paha ma laila kekahi ʻohana na ka poʻe Hawaiʻi i ʻike ʻole ʻia e ka nui o kākou. ʻO ka mea ʻāpiki naʻe, ua mae paha i loko o ʻelua a ʻekolu lā. No laila, e makaʻala kākou i ka puka hou ʻana mai o ke kiʻi o kēia pua kupapaʻu i loko o ko kākou nūpepa, a e naue aku kākou. A e nānā pono me ka manaʻo maliʻa he ʻohana paha kēia na ka poʻe Hawaiʻi. ʻO ia ihola koʻu mau manaʻo no kēia pule. Inā he manaʻo, a i ʻole he nīnau paha, e waiho wale mai ma lalo nei a i ʻole ma luna o ka puke alo. ʻO ia ihola, mahalo ke hui ʻana. E mau ka puana o nēia mele, auē, he iʻa na ke kaʻaholo, manu ʻīnaʻi he nani lā ʻeā, hulu pūehuehu ma ke ala nui.